Orang mau bukanya dari sini. Iya. Jadi kamu kalau pas dicekin freon di rumah, Iya. awal ngejos, ngomong freon, terus tangannya nggak melepuh, tangannya nggak panas, pakai charging valve namanya. Yang bukanya mana? Ya, yang ada mereknya dikit lah. Valve. Ya, Valve. Palu udah bagus banget, standar AC Palu. Lumayan kalau Palu harganya. Orangnya tuh. Ya jangan yang itu, yang biasa aja. Yang penting makainya hati-hati aja. Pakai, jadi semua saya pakai Freon R3.